Ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma mahfidz bihi ibadakas shalihin. Wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra. Wa kana rabbuka qadira. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. Wa kana al-kafiru 'ala rabbih dhahira. Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira. Qul ma as'alukum 'alaihi min ajrin illa man syaa'a ayyattakhidha ila rabbih sabila. Wa huwa Allah Ta'ala iku alladzi dzat khalaqa ingkang gawe sapa ladzi minal ma'i saking banyu, saking barang cair. Allah damel saking banyu utawi barang cair basaron ing manusa. Maknane minal mani manusa digawe sangka mani, Allah gawe sangka mani insanan ing manusa. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah Ta'ala hu ing mani utawa hu ing mak utawa ing basar digawe nasaban ing sing duwe urutan nasab. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah Ta'ala hu ing basar digawe nasaban ing sing duwe silsilah nasab. Dana sabin tegese sing duwe silsilah nasab, sing duwe silsilah urutan nasab. Wasihra lan Allah gawe ing besanan utawa mertua besanan, dasirin tegese sing duwe besan. Bi ayata zawwaja dzakaron kana unsa talaban ditanasul. Faja'alahu mongko gawe sapa Allah Ta'ala hu ing basar digawe nasaban ing duwe silsilah nasab, dan nasabin tegese sing duwe silsilah nasab. Wasiron lan wong digawe iku sing duwe silsilah utawa komunitas utawa perkumpulan musaharah, perkumpulan mertua. Dasirin tegese sing duweni mertua, duweni pisan corong Jawa pisan. Bi ayata zawaja gambare arep entong rabi sapa wong dzakaron ing wong lanang kana anane sapa wong aun sautong wedok. Oleh rabi utawa oleh ngrabi tolaban krana golek. Golek litanasuli maring turunan nggih. Naslun manane turunan. Wa kana lan ana sapa rabbuka sapa pangeran sira ana iku qadiron iku zat sing kuwasa banget. Qadiron tegese zat sing kuwasa. Alama ing atase perkara ya sa'u kang kersane sapa Allah Ta'ala ing ma. Alama ing atase perkara ya sa'u kang kersane sapa Allah Ta'ala ing ma. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru 'ala rabbih dhahira. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa kufar ayil kufaru tegese wong kafir min dunillahi saking salehane Allah. Nyembah mak ing perkara layan fa'u kang ora manfaati apa mahum ing kufar bi ibadati kelawan nyembah ning mah. Disembah ya ora manfaat wala durhum lan ora bayani apa mak ing kufar bitarkiha kelawan ninggal ibadah. Wa tema iku alasnamu pro-pro berhala utawa wae sesembahan liyane Allah wa kana lan ana sapa al kafir wong kafir. Ala rabbih ing atase pangerane wong kafir zahiron wong sing wani muainan tegese nulungi li setani maring setan ditaati kelan taat ning setan. Wa ma arsalna orang utus ingsun ka ing sira ilang basyiron kecuali ngekeki berita gembira bil jannati lan swarga wa nadhiran lan ngekeki berita peringatan to meden-medeni mukhawifan tegese meden-medeni minanari sangen neraka. Subhanallah. Kul ngucap sira Muhammad ma asalu ranjal ingsun kuming sira kabeh alih ing atase iki dakwah utawa ing atase iki la tabligh. Ala tablighi ma ing atase nyampekno perkara ursil tukang den utus ingsun bihiklan ma aku ranjalo min ajrin saking opah apa wae. Ilaman kecuali wong lakin man tetapi ne wong syaa kang kepengin sapa man ayat takhida ing yen to ngalap sapa man gawe sapa man ila rabbih maring pangerane man gawe sabilan ing dalan tori kon tegese dalan bi infaqi malihi kelawan nginfakno donyane man oleh nginfakno fi mardhatihi taala ing dalem pira-pira barang sing dadekno ridane Allah Taala. Nabi ora njaluk dhuwit, tapi nek ana wong sing urun niate golek dadi parak ning Allah, niku Nabi wajib menerima dan ndak boleh melarang. Fala amnahu mongko ora nyegah ingsun hu ing man mindalika saking ngamal sing ittikhad ila rabbi sabilan.
Wa tawakkal lan tawakkal sira Muhammad alal hayy ing atase zat sing urip sing gesang terus alladzi kang layamu tukang ora bakal mati utawa ora mati sapa zat. Allah iku zat sing selalu hidup. Wasabbih lan maca tasbih sira mutalabisan hale wong sing nganggoni maknane bersamaan bihamdi lan yo muji Allah. Aja maca tasbih tok yo muji pangeran. Aikul tegese ngucap sira Muhammad subhanallah walhamdulillah. Wa kafalan cukup sapa bi Allah bi dzunubi ibadi lan pira-pira salah kawulane Allah. Allah nyukupi apane khabiron oleh mirsani. Aliman tegese oleh mirsani. Ta'ala kok dadi ta'aluk bihi kelawan dawuh khabiron apa bidunubin huruf jar niku maksude bidunubin ana jar majrur niku ta'aluke mek lafaz khabiron. Wa huwal ladzi khalaqas samawati wal ardi. Kula terangaken nggih. Niki rungokno tenan kula terangno masalah nasab ya. Terus nasab sing diharamno kawin niku 7 nggih, nasab sing diharamno kawin niku pinten 7. Niku khurrimas alaikum napa ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Niki penting kula aturaken nggih. Jenengan ra usah sensitif. Pokoke masalah hukum iku wis cocok ra cocok ra usah napa sensitif. Agama itu mengharamkan atau melarang adopsi ngangkat anak. Kalau terpaksa ada orang ngangkat anak itu harus dicatat nasabnya dan dimaklumatkan di keluarga anak yang diadopsi maupun keluarga yang mengadopsi. Karena nanti ditakutkan terjadi ikhtilatil ansab. Terjadi ikhtilatil ansab, percampuran apa? Nasab. Karena setiap satu orang itu pasti punya 7 orang yang haram dikawin karena nopo nasab. Ini ku ibu, ya ibu, dulur ummahatukum terus putri, dulur kandung, bulik sangka bapak, bulik sangka nopo ibu, terus ponaan, ya anaknya dulur lanang, lan anaknya dulur nopo itu. Niku sing haram karena nasab. Sebab niku ikhtilat. Ini wae dirungokno. Riyen Rasulullah niku di anak angkat dene Zaid. Sampai wong darani Zaid bin Muhammad. Mboten Zaid bin Harisah tapi Zaid bin Muhammad. Terus ambek Allah piyambak dibatalno. Wong kudu nyebut Zaid bin Harisah. Dipaksa. Nggih, wong kudu nyebut Zaid bin Harisah. Ora oleh muni Zaid bin Muhammad. Sampai turun ayat lewat Allah langsung ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Wong kudu disebut nganggo jenenge bapake. Iku nak kepengin adil cara Allah. Mergo tiyang adopsi niku mesti nglahirno sombong. Kula pun bolak-balik wingi kula ngaji teng Bojonegoro teng Islamic Center nggih bilang. Adopsi itu melahirkan kesombongan. Lho nggih to nggih, misale anake Ruhin tak pek anak angkat aku. Kan keren ben Gus Bak timbang ben Ruhin. Lama-lama anaknya itu kalau ditanya seneng, jenengan sinten, kula putrine Gus Bak. Kan enggak siap di bapak keriting, enggak jelas. Misalnya mending dalan-dalan ya wis ngono kan. Itu satu, melahirkan kesombongan. 2, terjadi ikhtilatil ansab. Misalnya anak Ruhin melok kula terus kuliah. Jebule pacaran mbek dulure dhewe. Terus engko rabi entuk dulure dhewe, entuk ponakane dhewe. Itu bahaya sekali. Sangat-sangat bahaya. Kalau mau cerita tentang budi-budi ketika saya memberi makalah tentang adopsi ini, wonten kiai sikoh bisa dipercaya cerita. Itu ono wong di anak angkat yang Jakarta. Yang nganterkan tuh Pak D-nya. Suatu saat anak ini besar kuliah pacaran mbek adik kandungnya. Walhasil terus kawin di anak sito. Pak D yang dulu nganter ke Jakarta ke yang adopsi itu nilai di Jakarta. Oh, wagetnya bukan main, ternyata yang dirabi itu sama-sama ponakannya gitu, dulur nopo kan? Ini bahayanya ngangkat anak nopo angkat. Sehingga dibatalkan oleh Allah, orang harus mau menyebut bapaknya. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Tapi wong saiki saya naik dhewe. Anake sampean kudu bangga, makalah Nabi itu mengancam manida ila ghairi abi wa huwa ya'lamu anna ghairu abi faqad kafara.
Wong sing ngaku ora bapake diaku bapake dianggap ngafiri atau ngingkari ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena satu melahirkan kesombongan itu mesti. Karena mesti milih yang keren kan. Milih sing apa? Keren. Nomor dua terjadi campur aduk napa? Nasab. Mane kula suwun sing pun ngandung anak istilah anak angkat itu istilah bahasa Indonesia. Tetap harus ditulis silsilah keluarganya, dia saudaranya berapa. Kalau anaknya itu tersinggung dianggap anak angkat, berarti cah sombong, sadok balik nang keluargane. Nah, apik-apik ya apik. Terus ketiga ini yang penting. Orang mek anak angkat tuh alasannya kan saake, kepengin nulung wong miskin. Kula balene rata-rata niate kan kepengin nulung orang napa miskin. Nak cara kula, nak pancen niate gitu betul. Niki pendapat kula lho. Tapi maksudnya nyangkut pembatalan anak angkat itu jelas ada di Quran, di hadis. Alasan kedua istilatul ansab ya ada di kitab. Tapi yang ketiga ini pendapat saya. Yang ketiga ini jelas. Saya ulama itu harus jelas. Yang tadi di Quran, di hadis itu dua alasan tadi di Quran, di hadis. Yang ketiga ini saya pribadi. Dan saya yakin saya benar. Kalau Anda tidak sependapat dengan saya berarti tidak tahu mikir. Orang kok sampean luwih napa bener. Misalnya aku anak angkat Ruhin. Serosake roca kriting klunak-klunuk sampai anak angkat. Mesti cek cilik kene cek imut ora tuwa wanen ngene iki masale. Aja bayangno saiki Gus. Kan cilike kan lucu ya kriting lemu putih ngono kan sampai anak angkat. Nah, itu kan misalnya Ruhin kan wis serai-rai kakean pola kan. Terus minta sepeda motor Tiger atau Nexon atau Ninja gitu. Kan berarti saya kalau nuruti anak angkat karena dia sudah kayak anak saya kan mungkin tak turuti. Tuku sepeda motor 30 juta. Dia umur 16 tahun tak tukokno sepeda motor karena dia kayak anak angkat 20 juta. 20 juta itu kalau saya niat baik, yang penting tak kekno wong fakir miskin atau tak kekno santri. Itu dapat berapa santri? 20 juta misalnya tak kekno wong soleh atau santri atau masyarakat. Kalau 20 orang saja dapat 1 jutaan umat turunin tak ngamek ndongakno kabeh. Kiri 20 ndongakno kabeh. Tapi gara-gara mek anak angkat, uang 20 itu tersentral, terpokok ning satu orang. Yaiku ning Ruhin. Iku wae dienggo sepeda motor sing ra jelas manfaatnya. Paham sing kula maksud? Hanya dari segi sosial kan menjadi manfaat ini terbatas kan? Nggih, betul. Nah aku ramai anak angkat Ruhin kebagian 1 juta, mungkin Mustafa kiri pisan kebagian 1 juta kan beberapa orang karena saya tidak harus terfokus mikir cakriting, paham ya? Lu tenan paham tenan tuh, lu kayak oleh menentang pendapat saya boleh, saya pastikan ini pendapat saya, tapi kan iso globalnya paham tuh? Artinya kalau orang enggak Ruhin dewasa tak kayak nomah, entek 100 juta, alasannya saya kira Ruhin anak melarat. Andai kan aku gak main anak angkat mungkin 100 juta lebih ke orang banyak. Tapi tetap boleh loh main anak angkat. Tapi cara kula nggih sekadar ya sayang, tetap kembalikan ke keluarganya, dibiayai saja. Itu dia mendapat kasih sayang keluarga, dia tidak sombong. Paham ya? Loh, soal ingin spesial ya spesial saja misalnya sama ranti anak. Nah kecuali mungkin ada pengecualian darurat, sampean nggak punya anak, ada ponaan atau keluarga, kamu angkat, tapi nasabnya harus tetap ditulis. Saya ulang-ulang, nasabnya harus ditulis. Karena ciri utama manusia yang disebut Allah adalah faja'alahu nasabah. Jadi orang harus jelas nasabnya. Jadi alasan ketiga tadi kelihatan. Kalau anak angkat itu kan nanti semua aset itu kan terkonsentrasi. Itu mau. Biasanya wong lomo 20 juta dibagi wong akeh gara-gara di anak angkat 1 mungkin hanya untuk beli apa? Sepeda motor. Sepeda motor mulai cakru iting ngono sembawa weling sangu 1 juta. Entek sedino. Padahal mau tak kena fakir miskin 1 juta cukup saulan kan. Ya sehingga sampean ndak usah tersinggung. Kalau mau cerita hukum, sehingga sirinya kenapa Rasulullah itu orang paling dicintai Allah dan punya hiburan ngepek anak angkat yaitu Zaid bin Harisah itu dibatalkan oleh Allah sendiri. Dibatalkan oleh Allah sendiri. Tapi jangan kira dibatalkannya itu dibatalkan total secara sosial, boten. Dibatalkan secara hukum nasab. Sehingga semua sahabat yang dulu manggil Zaid bin Muhammad dimarahi Allah, suruh manggil Zaid bin Harisah.
Paham ya, terus kula suwun sing wis kadung mek anak angkat ya ora usah dibatalno tapi nasabnya ditulis. Dan anak itu mulai kecil pun diberi pengertian kalau kamu anaknya ini, saudara kandungmu ini. Nah soal kowe kuwatir kok nang bocah tersinggung wong Jawa. Kamu harus lebih kuwatir ketimbang nanti nasabnya kacau balau kawin mbek dulure dhewe, kawin mbek ponakane. Senengane kok nggo alasan rasa Jawa. Ora tau mikir nasibe agama, dipikir nasibe rasane wong Jawa. Soalnya kalau aku Mbak Mustafa tua jenggoten corong Jawa wajib dihormati, sesat tapi dihormati Mustafa. Wong ra jelas jeluntrunge kok apa dihormati. Harus pakai agama jelas. Orang dihormati karena alimnya atau karena lomane atau krono sabar melarate. Kudu jelas, kudu nyetor slip. Paham nggih? Alasan dihormati. Gak apa-apa misalnya kita nulis Gus saya fakir 10 tahun sabar. Jadi jenengan harus hormat saya. Kalau hormat siap kula. Mergo jelas kesalehane. Dan saya siap sabar lagi sampai mati ya monggo nanti ditulis. Mlebu swarga syaratnya ngalim, kayak ngalim ya abot sugih, wis kadung ora sugih. Paling mungkin ya melarat karena sudah kadung melarat. Itu syaratnya sabar. Sabar itu orang ngeluh. Orang ngeluh itu betah. Biasanya wong nak betah mbek Allah diterusno wis betah. Wong wis betah wae kan. Itu kan jadi repot. Jadi itu coba hitung ya. Alasan ketiga tadi bisa dihitung. Saya tuh punya pengalaman gitu. Saya punya saudara, punya keluarga, orang kaya, anak angkat. Itu ya kebaikannya ya terkonsentrasi, ya itu tadi tergerus hanya untuk 1-2 orang. Ya taruh saja tadi. Kalau orang punya uang 20 juta biasa diamalkan, mestinya bisa dikasihkan pondok atau fakir miskin bisa orang 20-30. Gara-gara anak angkat mungkin seleranya selera yang fuduli, yang enggak prinsip, yang sekunder. Misalnya untuk beli apa? Sepeda motor. Lah ngono anak yang bowling kok rugen anak angkat sepeda motor di aksesoris. Aksesoris sepeda motor larang pisan. Sepeda larang ngegenge ning mall. Ngentekno donya tenan. Nah itu kenapa menurut saya kalau mau baik-baik saja terus saya teruskan. Tapi teori saya ini ya tidak selamanya benar karena itu tadi yang dibatalkan hanya nasabnya saja itu yang pasti benar. Tapi Rasulullah itu ya unik. Ini cerita sisi Rasulullah. Rasulullah itu diputu jenis Hasan Husain. Hasan itu ganteng. Nggak ada orang mirip Nabi kayak Hasan. Hasan bin Ali. Dia putrane Sayyidah Fatimah sing sugeng kan namung Hasan kalian apa? Husain. Sebetulnya punya adik namanya Muhassin tapi meninggal. Hasan itu ganteng kan, ganteng putih, ganteng, memutune Kanjeng Nabi. Terus Usama itu sampean Rabi Zaid, itu Rabi untuk Ummu Aiman. Zaid itu Rabi untuk sinten Ummu Aiman. Usama Zaid bin Harisah. Terus gak ada anak namanya Usama. Zaid itu dia anak jenis Usama itu wireng, mungkin turunan wong ireng. Niku Kanjeng Nabi sowan ngepel, mergo anake anak angkate. Putu sangka anak angkat. Dipangku mbek Kanjeng Nabi. Sampai sahabat iku cara sahabat wong Jawa nek ngenyek Nabi cah mangku gula kopi perkara ne sitok putih. Sitok napa? Lah niku nak Usama umbelen. Meler lho, umbel ngerti umbel sampean. Cara kene apa? Umbel. Niku Sayyidah Aisyah kon nyisi ora gelem. Wis ora anake wireng. Umbelan deh. Sayyidah Aisyah kon nyisi ku. Mboten purun. Jijik cara Jawa. Sayyidah Aisyah wae anak wong sugih, perawan, bojone Kanjeng Nabi kon nyisi cah ireng. Gak gelem. Lha di sisi Kanjeng Nabi dhewe. Sampai Aisyah iku iri, tanganku eman kena umbele Usama malah tangannya Kanjeng Nabi akhirnya. Jadi artinya gini, jangan kira Nabi itu melarang anak angkat itu terus tidak sayang ya sayang, tapi jangan menggantikan nasab, jangan menggantikan nasab. Malah disebut Quran, ud'uuhum li abaihim wa aqsatu inda wa fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Ini diatur. Terus sekarang orang bangga ngambil anak angkat macam-macam. Kita sebagai ulama harus ngomong ini duduk perkaranya karena orang itu punya nasab. Ya, nanti terjadi ikhtilatil apa? Ansab. Nasab itu 7 ya. Terus kedua ditambah nasab karena mertua. Tak tunggu dono hukumnya ya. Kalau nasab karena mertua itu 2 sisi. Haramnya mertua itu bimujarrodil akdi. Jadi misalnya
saya nikah dengan istri saya. Sekali saya muni qabil tu nikah wa taswijaha bil mahril mazkur, itu otomatis saya sudah boleh salaman sama mertua saya. Sudah jadi mahram, mahram bil musyawarah. Namanya mahram bil musyawarah. Tapi kalau saya rabi ibunya, misalnya Ruhin ono rondo, kayak kasusnya kancane bapak nanti konco, ini kisah nyata. Konco guru dan PNS, pegawai kemenak, pegawai depan. Dene wis tua, mesti ora tua banget ya, pokoke duda. Karena dia sugih ning desa PNS wak sugih. Ngelamar cawe itu. Isi baturi bapak. Ngelamar cawe itu, ya namanya ngelamar cawe itu semetu ibu rondo. Bareng ro ibuke luwe ayu. Diwedhuki terus spontan muni ngene. Bapak saja kaget, yang nemani kaget. Mungkin kalian jenengan terus pundi Bu. Mboten sampe anake jenengan. Ibuke yo edan gelem, ibuke ku gelem. Ibuke ku gelem padahal posisi rono ape nglamar anake. Ibuke ku gelem. Jare bapak wong edan. Bareng metu takoki bapak, "Lho kok piye sini-sini wong nglamar anake kok entuk ibuke?" Wong iku kan kancane bapak. Ayu ibu bareng wis kasil untuk ibu terus dipertimbangkan jare sampean kan rondo anakmu ku perawan payune gampang penting ibuke mlaku sik terus rabi sama ibunya. Lah itu kalau menurut agama wis dirabil lah wis akad itu ada kemungkinan dekne iso rabi anake nak urung dijima. Paham nggih? Nah urung napa dijima. Jadi kalau ibunya sudah dijima dikumpuli berarti otomatis anaknya jadi mahram. Makanya disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Jadi artinya itu haramnya anak tiri itu nunggu ibuke dikumpuli. Jadi ra iso ngrasakno wong loro tetep. Tapi ya orang saya mau dake, Gus nak diambung tok terus dipegang kerabi anake, tapi boy ora gelem, geneman kok kono. Tapi pokoknya syaratnya haram itu ngenteni dijima anak ibuke mbek anake. Tapi nak anake mbok rabi sekedar akad mboke wis haram. Tapi jare kancaku lho, pangeran wis pinter, Gus. Angger akad ambek cawe itu kan otomatis mboke haram. Lah masih dihalal ya ora gelem wis tuwek, Gus. Wah. Jadi pengiran itu pinter, pengiran orang pinter buahmu. Nah iya bangkunya Thomas misalnya kayak serabi bojomu kok seneng boe kemungkinannya kan kecil, mereka wis tua kan? Ya kelainan barang mas itu. Nggak ben sampean roh hukum nasab, berarti nasab berapa tadi? 7 ditambah 2 ditambah keluarganya istri. Terus ditambah ke 3 yaitu rodo. Makanya Quran nyebut hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Terus wa ummahatukumul lati arda'nakum. Terus wa akhwatukum minar rodoah. Lah nasab sebanyak ini tuh akan hancur lebur ketika adopsi itu tidak menyebut nasab karena akan kacau balau. Kacau balaunya adalah orang pakai nasab bapak adopsi kemudian tidak diketahui bisa saja suatu saat rabi ponakane pacaran BADE sekarang dunia nopo global. Nanti rata-rata diberi sanksi pangeran. Wong sing anak angkat itu rata-rata dikai sanksi pangeran karena Allah duwe sunnah orang yang menyalahi aturannya pasti di dunia pun ada sanksinya. Bukan hanya nanti di akhirat, di dunia pun ada sanksinya. Makanya kalau suwun nak sayang sangai kayak Kanjeng Nabi setelah dibatalkan Allah ya tetap sayang sampai Usama. Saking sayangnya nganti Nabi nyisi umbelis itu. Usama sampai Hasan nak jejer Usama sampai sahabat gejolakane gula napa kopi. Kudu angger Nabi angger jamaah digendong. Hasan sinten Hasan mbek Usama napa digendong sampai gelare Usama hibbu Rasulillah. Usama wong sing banget disenengi Kanjeng Nabi. Jadi gelare Usama teng sahabat Usama hibbu Rasulillah. Kalau ada banyak buku tentang Usama. Ya mungkin sampean ngerti. Jadi ya ini fatwa ya ini fatwa. Jadi aturan hukumnya gitu. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inta. Wong diundang sesuai jenenge bapak. Paham ya? Jadi wong kudu bangga mbek bapak iku kudu bangga. Cek ndak cek kriting cek ranti dhuwit wong kudu tetep nyebut
jenenge napa bapak. Ya supaya tadi tidak terjadi ikhtilatul apa ansab. Makanya kalau suwun yang ngaji saya di sini minimal sampean tuh apal 7 orang yang haram kawin. Ya jenenge mahram, orang yang nggak boleh dinikah. Lah orang yang nggak boleh dinikah ini oleh ahli fikih disebut mahram. Ciri utamanya mahram itu kalau megang nggak batalkan wudu. Jadi gue demek ponakan ora batal, demek sinten tadi bulik bude tidak batal. Jadi nape sholat salim bik bulik bude tidak harus wudu lagi karena mahram. Lah yang boleh dikawin itu orang lain. Jadi disebut ajnabiyah. Mergo wong nggak oleh dikawin itu jenenge orang lain disebut napa ajnabiyah. Jadi saya dengan istri saya bojoku jenenge ajnabiyah. Berhubung ajnabiyah anak nyekel bojoku ya batal wong enggak mahram. Tapi wong Indonesia itu lucu, anggere bojo jare wis keluarga berarti mahram. Bojoku ora mahram, nak mahram ora oleh dikeloni, paham ya? Lho gitu. Nganti oleh dirabi perkarane wong liya ajnabiyah. Mulane oleh yen ke duwe akeh bojo ora roh ya oleh wong liya wae, paham gitu. Tapi nafkahi wong mbok keloni ngono. Dadi tetep lha itu agama. Tapi wong saiki salah kaprah, bojo sak dhuwure anak. Nanti kan bapak nak ngajari kula ngene. Kowe kudu luwih sang anak timbang bojo. Bojo misale mbok pegat ya wong liya, mbok tinggal mati ya wong liya. Lah anak-anak ra kena mbok pegat. Akhirnya ajaran kula terusno, tapi anak buahku ora siap. Nak bojo kula siap bendina tak didik ngono, kejegemen tentang hukum Allah mbek Rasul dosa kaya lha. Nang gertukaran mbek anak kula siap-siap kalah dene. Paling tekadane bapak yo bela anake. Ya misalnya aku bela, coba ajaran saya itu pasti benar. Misalnya aku bela anakku, rugimu apa iku ya anakmu. Kowe kok aja egois. Nah, lu coba ruginya apa seorang ibu? Misalnya saya bela anak saya, terus bojoku murung. Nah, anake dibela aku ora dibela. Memangnya anak saya anake sapa? Kan anaknya dia juga. Kowe kok nak mikir sing waras tuh. Jadi ajaran saya itu kan normal. Ya salahnya di mana coba? Bolak-balik kalau ngalami kejadian, misalnya saat cilik nak terus harus jodeng kecemplung sabun kecemplung jodeng, sebujung ngamu. Tapi ya kecemplung sabun malah jeding wangi, biasa ya udah. Sekutu dikuras ini aku sing nguras, nak macam gitu. Jelas orang salah gimana? Ya tak usah jelas orang salah. Salah aku ya nyolong, ini aku salah. Nah, ngomong ini aku rasa salah. Macam no piring, aku rasa salah. Menyen piring jajal kau wasi agak pecah. Ya sebagai tak terang. Jadi piring ceblok pecah itu normal. Teori manapun mengatakan nak beling ceblok itu pecah. Aneh neng di. Ya kan tidak ada yang aneh. Ya biasa ya lah piring ceblok. Coba kalau istri kamu itu udah egois, itu nggak perlu memperbandingkan kok. Bela anak era bela bojo ini lho anak sapa goblok. Lah kalau sama-sama sepakat bela anak berarti kan sepakat ibuke ya ora ngamuk mergo iku anake, bapake ora ngamuk iku anake, kan anak untuk limpahan kasih sayang kan. Coba kamu pakai teori sebaliknya, bojo ya mahram.